Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma. Ecche mui ama viewers-unore aro ekkola Chakma Reporter Talk Show nuo episode-ot welcome gorong. Arunachalor je Panchayati Raj case-an soler Supreme Court-ot, siyan ami continue follow up gorir, monitor, iye, cover gocche di tin bolla. Te ei siyan helle ami je JAC supported SLP, Kali Ratan Chakma case-an jiyan age, se copy ami peye, tara petition-an. Te siyan ami penei dekke di siyot bahut bhul age. Te ei se bhulani hondokke amare impact guri pare Arunachalo Chakma Hajongunore. Ei issue-ani discuss guribatte mo loge Suhas da age, te CDFI-r founder. Thank you, Suhas da. Thank you. Te mor first question-an olode je JAC supported SLP-ani jini age, jiyan ami dekke bahut bhul age, te bhulo moddhe olode je Papum Pare district-or DC-bor je address-an siyan bhul elo. Te aro Arunachalor jiyot Chakma Hajong majority population Changlang district-ot agon. Te tare do hono case-anor tara respondent-o no banan. Te ei siyanor hi impact oi pare? Ei siyan tui amare ekka bujei dibe nai? Siyanor first impact olode Papum Pare district-or je Deputy Commissioner bo age, most probably te SLP-anor copy jiyen Kali Ratan Chakma file gojje te no pebo, haron ta address-an de oyede Namsai-ot. Te post officer-une hobakke iyen hi Namsai padei dibong, othoso uguredi ede Papum Pare district. Te most probably te se response-an no pebo. Te sittun aro besi serious olode Namsai-ot je Deputy Commissioner bo age, sibere diyen padei de oye, it means te di copy pebo. Othoso Changlang district-or je Deputy Commissioner bo age, tare formally on record party-o banano oi. Te it means te pedoi noi, mane SLP-anor copy. Te ami jodi sei di oi High Court level-ot, High Court level-ot je Deputy Commissioner elak, se Deputy Commissioner sobcheye besi jibe response gojje, sibe olode hinamai DC Changlang. Te ikke tor je respondent-un agon, se respondent-une jodi uttor di no paron de oi, sale tor pleadings complete no obo. Te tara jodi copy no pan, tara affidavit in opposition submit guri no pariba. Te affidavit in opposition jodi submit guri no paron de oi, sale ami tar rejoinder di no paribong. It means pleadings ani complete no obo. Te complete no ole hearing hinamai suru oi no paribo. Jodi Supreme Court-e decide gore de oi bile siyeni important noi, sekke alada jinis. Hintu Supreme Court-e jotokkon porjonto se dhoronor order no dibo, tara jodi honde mui copy no pang, mui mor uttor dibar age, totokkon porjonto hearing hinamai start oi no paribo. Te basically first effect-an olode hearing-an delay obo, siyot tara ukilune jebak, tara do boro ukilune 2 lakh tenga dhore per hearing-ot di pebak. Ar ami mane 10-15 hajar tenga di peleyo, amatte bohut expensive, haron ama manuchun do gorib, jiune donate gotton. Te ei je amar je timely justice pebar age, siyan delay oi gelo. First impact-an olode siyan. Second impact-an olode ukillor ijjot sej guri dilak. Hitte ukillo jeinei je ikke hoi pebo de Supreme Court-ore, bile ei address-ani golot oye. Haron Supreme Court-e registry-e do hobor pebar noi, hubani correct address. Te ukillo jeinei je ikke hinamai Supreme Court-o idu almost tar mistake-an admit guri hebogoi, correction-otte application di pebo. Te mor jana mote ei dhoronor mistake manje no goron. At least mui last 30 bojore ei dhoronor mistake mui no degong. Te iyen hono kiri correct goron, mui siyano hoi no parong. Te siyen hi registry-e correct guri paribo, na ikke hinamai court-o order-or maddhome gora poribo. Te court-o order-or maddhome ole do court-o idu application move gora poribo. Te judge-o allow guribo, te allow gorle te siyan oi gele goi, te se hearing-ano do hinamai tor hinamai hoise nosto obak. Te tararo nosto, amaro nosto. Te ukillo jehetu hinamai ta ijjot arebo, ama ukillo do ekkore hinamai obodro bhasai gel dilun, tumi je idikke guri dilo. Te siyan hinamai bana hinamai hi ukillo noi, ukillo somare somare Chakma Hajong-uniyo hinamai ijjot areba. Haron Chakma Hajong-un neta-une jodi hinamai naman address-an correctly di no paron de oi, te igun hi dhoronor neta? Amar ijjot ekkore sej, sej, mane oi Hindi di age, mitti mein mila diya, pani mein mila diya, sej guri dilak. Accha. Thik age, te toi ijebe siyen ha bul, siyen hi ukiluno side-ottun oye na jiune ba brief gotton tarare je JAC supporter kali gotton case-anot jiune handle gotton na tara. Har bul siyen toi ijebe? Ei mistake-an do jiune handling gotton, siunor ultimately ikko Supreme Court-or advocate ba tar hinamai assistant, te do hoi nw paribo Bharotot hon district-ot address-an hubot. Te in good faith, ukillo do hinamai tui je address-an doj, se address-an lobo. Te ami jodi sei di oi, tara je ukilun hire gojjon, siun do very competent ukil. Te tara do se dhoronor mistake jibonot no goron, at least mui no sunong, karon ami already hire gojji age duri, ebong will continue to hire. Te ei mistake-an hono ukilunor noi, ei mistake-an olode jiune handling gotton siunor, ebong sigune ukilo ijjottano hidila, ama jador ijjottano hidila. Te petition-anot aro ami kali gotton petition-anot dekkedi, siyot iye, je tara address-ani bul, je petitioner number 1 Kali Ratan Chakma. Te mane mo Tripura thai guri siyan siyot lega oye. Te aro je petitioner number 2 age, tara legiyon Bijoypurottun guri. Te siyan ami potto gocchedi ar Kali Ratan do te Bijoypurot thai. Te petitioner number 2 bo te iye, mo Tripurot thai parapang. Te sande mane bul or, te siyanor hi impact oi pare, jade case-an Supreme Court-o level-ot age? So, siyan do ekkan silly mistake. Te hintu court-ot jodi hiyo jone press goronde oi, bile iune affidavit sabot kene hi court-ot don di iyan sotto gurinei guri, whereas te nijor bepare wrong information der, siyan do birat hinamai hi hobo mistake. Te se mistake-an once again hono do hinamai ukillor noi. Se mistake-an olode jiune Kali Ratanor address-an ar number, petition number 2 address-an bujjon, iye, entry gojjon. Tara nije hoi nw paron hon manuccho huttun eje. Te again, jodi hinamai state government-e, hiyo jone jodi hinamai honde oi, te false affidavit di, se false affidavit do hinamai Kali Ratan Chakma ba petitioner number 2 bo prosecute hinamai oi paron. Tara jodi honde oi, bile tarar ID card-tani degi dokki, Aadhaar card-tani degi dokki, siyot do lega age. Te tara hitte hinamai bul gurinei guri hinamai sobot kene ekkore Supreme Court-ot samne don. Te usually small matter-ani court-e press no gore. Hintu ittun besi jodi serious matter olo Kali Ratanore hinamai ebong petitioner number 2-ore bipodot fele lakkon. Ebong iyen jodi personal dondo odo, personal dondo odo do no sar lakkon. Iunore Kali Ratan Chakma ebong petitioner number 2-re bipodot fele lakkon ei manuchchune. Te senotte hinamai hi hobo? Mui mone goronge siyeni jehetu press gora no obo, te senotte siyen tole tole jebo goi. Hintu personal jodi liability thedo, osubidha oi gelo noi. Accha, oi pare siyen silly mistake oi pare ba typo error oi pare. Te in case jodi state government-e ba AAPSU-e tara ukillo jodi saide oi, iyeno press guri, jate case-an hono delay oi nai, te siyen hono oi pare na, impact obo nai? Ai, impact no odo. Tara jodi press goron, tara puro danda lagei dibakkoi. Tara jodi ekkan interlocutory application move goron, main petition-an jebogoi picchedi, tar prosecution-an olotte hinamai obo. Siyen do hinamai tara depend gore tara prosecute guribo ni san ni no san. Okay. Te ami petition-anot aro dekkedi, je paragraph number-un agon, sigun bul elo. Mane, for example, page number 60, je text-ani age sini, siyen hotat guri para 5-ot thum oyegoi. Aro hintu 61 number page-ot dega jar, hotat guri paragraph M icche, te hono A B C D ba 1, 2, 3 hissu siyot numbering nei. Te siyeno ekkan bul dekke ami. Te siyanor hono je para ani match no gorer petition-anot. Te siyanot do hono impact age nai? O, siyanor impact-an olode ekkan jinis. Jekke hinamai respond gora oi, paragraph onujayi respond gora oi, para by para. Jekke court-ot respond gora oi, ekkan olode preliminary submission, je key point-un agon, siyen dibe. Second olode para wise response. Te para wise response-ot court-e nije struggle guribo, bile hon paragraph-ot hubon, haron usually page number noi, paragraph onujayi jan, onek somoy page number-o jan. Te se serially jodi jande oi, court-tune hinamai tara siyan hinamai hi obo, confuse oi jebakkoi. Te siyanor ekkan effect olode tarar je application-an age, siyan seriousness soi hinamai hi obo, deal no guriba. Te tui jodi nije paragraph-un hinamai correctly di no janotte oi, te sittun bejar hinamai hi hobar age? Tui A B C D, 1, 2, 3, 4, 5, 6, se mistake-ani ba se correctly jodi tui paragraph number hinamai di no janotte oi, te siyan ar hi hobo ar, mane se no honai bhalo mor. Thik age, siyan do oi, thik hoda. Asole defects-o sekna iye guri no paro. stage-ot. De facto stage-ot siyeni hinamai clarify gorana uchit elo. Te the entire je process-an age, usually hi oi, ama ukil loi bana, bane bunai, te submit guri berai di, amare ek copy padei dibo. Ami padei budai approve guribong, bile iyeni correct age, iyanot mistake age, siyen. Te hinamai te approve guribo. Te it means ukil-o check guribo, petitioner-une hina manuchuniyo check guriba. Te ikke ei case-anot obviously petitioner-une hono hissu jinis check no goron. Iye do check no goron, iye tarare hono consult-o no goron, te jar phole ei mistake-ani hinamai oi jeyegoi. Thik age. Te ami ei petition-anot je bhulani do ami ekku holong, ekkan ekkan guri jini dekke. Te ami degi je last jekke Pema Khandu je relocation-o se iyan announce gocche, sekkettun dhuri thik age, bekkune concern elak. Jar jar JAC ok ba aro NGO jigun agon, bekkune concern ele sidi, memorandum ba sidi Chief Minister-ore ok ba Home Ministry-re de oye. Te sini do bhul elo, jemon ekkan memorandum-ot Amit Shah-re jiyen don, siyot elode Himanta Biswa Sarma-re tare Chief Minister of Arunachal Pradesh hoyon, siyen ekkan oi pare silly mistake ba typo mistake. Te se porendi aro balokkani dekke withhold and hold hoye ekkan memorandum-ot je illegal census-o siyen. Te sanne aro bibhinno dhoronor seni dekke mottun do ekku monot nei. Te sini se mistake-ani je oi oi age ai. Te je ami emba ekkan andolon saler ba odhikar pebatte iye gurir. Te sanne judi oi de ai sinir hono hondokke impact ba hi reflect gore ai ama je ami je fight guri je activist ba NGO jagi agon. Siyen do Chakmaunor capacity ugure birat ekkan hinamai jogonno dhoronor impact. Hittey mui jodi ekkan application pang as secretary to say Home Minister, siyot degonge Chief Minister of Arunachal Pradesh olode NEDA-r chairman. Bekkune hobor pan Himanta Biswa Sarma ba Arunachal Chief Minister honna. Te mui jekke siyen degim, mui hombe iyun do hinamai mane serious manuj noi. Mane amateur, baccha, sigon guro dokke. Te first of all je impact-an age olode mui siyen seriously no thong. Te mui siyen mui vertical filing gurim, mane hinamai filing gotte dim ba dustbin-ot fele dim. Te senotte tui degibe de tara jekkani memorandum legon, se memorandum-ani usually tara acknowledgement porjonto no san. Karon ekkan memorandum dile siyenot je acknowledgement eje, siyenor content-an hi, siyen hottoman serious allegation-an, se jinissan bichar gora oi do. Je under secretary level officer ba section officer tan, tara poron do, porine pori tara ekkan decision nejan de. Te tui jiyot bar bar mistake guribe, jiyen hinamai hor, for example, Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Arunachal Pradesh. Te tui sotte illegal demand, iya illegal census. Hotte na ami asole libar olode withhold. Hi, se jagat mistake oye de hinamai hold. Sentence hono porocche oi sen withhold, hold or hono question no age. Ei je chichra mistake, sigon sigon mistake. Iye to Chakma jado ugure bari harap reflect gore. Arunachalo manuchchune mone goronde Chakma bari competent. Hitte Supreme Court-ot jene je, NHRC idu jene je, media idu jene je, emon bhabe tara mobilize goron, tara hinamai hi hobo, khub competent, te doran. Ar etara memorandum mane jekke sebak dibakke ek ek guri hinamai mistake age. Te siyan first impact olode hinamai hi hobo, amar jattor je ijjot age, siyen sej guri dedon. Ar second impact olode hinamai tara memorandum enne jehetu hinamai serious noi, onek somoy amare memorandum dileyo siyan ekkuredi hinamai thoi don. Hitte hinamai tara nije ligine ligi degodonne, are iyune do sidi putro ligi no janon. Te jiyen lekkon, tara judi hoi no paron de oi, tara state-or chief minister honna, siyano besi je tui judi loi no parocche oi, te tui sara hinamai bagi content-an hene biche jibe, bagi jiyan lekkon. Te senotte iyune jiyan gotton siyan olode Chakma ebong Hajong jat je Arunachalot agon, siyunor ijjottani de hedon de. Ekkan memorandum porjonto ligi no saron, ekkan memorandum. Te jiyot, for example, hinamai tui judi sas, tarar moddhe sobcheye intellectual olode hinamai Mohendro CRDO. Hi demand gollode? Amare Union Territory do. Union Territory no dile Autonomous District Council do. Siyan aro Sixth Schedule under-e. Tui citizen-o noj, tui ST certificate magoj. Ar siyan judi noi de, amare completely assimilate goro. Mane ami ekkore tomare nunot, nunan na pani didikke guri misi jai, sidikke guri assimilate goro. Assimilation sobdo meaning-an tara no bujon. Te second hinamai Subimal, hinamai babu jekke, hinamai Subimal babu jekke NHRC memorandum dilo, siyot hi olode Judi idikke noi, ami hattir tulibo. Ei je hodokkani irrational hoda, mane, hi hobo, ikko hinamai buddhiman manje no hoide hoda sini legon. Te sini ultimately hinamai amar je ekkan integrity age, amar je ekkan capacity age, Chakma-une je holan je ami jani ar onno community manuchune je amare ekkan doran bile tarare, hono ekkan gole tarar capacity age, siyan tara puro side guri dedon systematically. Ingrejine ekkan honne, "To err is human." Ta je ingiri specially je ami odhikarotte lorir, Prime Minister-ore lega oi, Home Minister-ore lega oi, Chief Minister-ore lega oi. Te sini judi bul ole do sini bahut fatal mistake moi jebe ba bar bar ona usit noi sanni. Te ei thum guribar, just conclusion-ot lunge. Te mui just pujor gurim je sini mistake-ani oi oi ejer, including Supreme Court level-o song. Te siyot tor Changma Hajong Arunachalor je agon, hi advice age? Arunachalor manuchchune, specially Chakma Hajongune, tara decide guri heba, tara hi 100 murkho loi sorgot jebak, na 500 pondit loi norgot jebak. Te siyanor orthoan olode manye jiyen usually hon, jiyen sotto, 500 pondit loi norgot jana better. Hitte 500 pondite norgot gele, jehetu tara pondit, tara jehetu buddhiman, tara se norgoano sorgo bari pariba, ar ei 100 behub judi hinamoi sorgot jan, se sorgoano norgo bari pari thobak. Te ikke senotte je jinissan Arunachalo manuchchune decide guri heba, siyan olode tara bohut karbari, idukkun organization, tara JAC je organization agon, member agon, list-an siyo, ek ekko organization, RCTS, UCS, FACSU, Gaonbura Association, CRDO, CCRCAP, Subimol, Mohila Samiti. Idukkun manye paragraph-ani thik guri nw paron. Idukkun manye tara hon district-ot than, se DC bo address-an di nw paron. Te igunot pisone tumi judi jode oi, tumi honodin hinamoi hi hobo, baledi podot jei nw pariba. Baledi podot jei nw pariba ebong huji ona usit. Icche je ami gojjei. Kali Ratan Chakma case-ani tumi judi first-e jeda, ami hudu polong, ami hoi nw parilong, te hille mui senotte hinamoi je SERA coordinator ebong SAFE-or je General Secretary Pritimoy dare hongotte, ami ama ukillore hom tenga dinedi mo hille ekkan guilt feel ojje. Haron edok dole dale hinamoi te petition draft guri diye, mane mistake sara edok legally sound je ami tare hom tenga di. Te senotte Chakma-une tumi judi mone gorode oi, iunore jene je tomar baledi obo, siyan absolutely wrong. Onek manye hobak, hi hobo, aro gobelli, aro bak goreli. Bak gorana hoda noi, gobana hoda noi. Ei mistake-ani jador proti je image age, siyan destroy guri de, jadotte je rights-ani fight guri, siyan destroy guri de, ebong ami judi ei jinisani highlight no guri di oi, aro besi dhongso obo. Te tumi judi still hiyo manye judi mone gorode ami etarare ekkan kisu lakh lakh tenga dibo, please do. Hintu jigune Chakma Hajong rights-otte ebong Chakma Hajong hinamoi ijjototte hinamoi concern, mui judi me pijor gorode oi, mui ek poiseyo no dim. Hitte mui no dim? Ultimately tumi paragraph-uno thik guri no jano, tumi address-ano di no jano, te tomare tenga dinei di hi lab obo de? Hana pungot tenga dinei di do hinamoi lab nei do. Just hoyekko manye hissu no janye guri guri jabardasti neta hole batte ei dhoronor mistake-ani gurinei guri jadore khoti guribak ki, siyan do mui accept no gurim do. Te hiyo jone jodi accept goron de, fine. Te last advice-an senotte Chakma Hajongunore, igunore hono tenga dena uchit noi, hitte se tenga un ette borbad jande. Ebong mui ei hoda anom, ei mistake-ani correct gotto gele, aro hinamoi dibe hearing, tinno hearing jodi jai de oi, mui do hoi no parong hitte jibonot ei dhoronor mistake no degon, hondokke guri correct guriba. Sale amattun o tenga jelakkoi hinamoi 50-60 hajar tenga, tarattun jodi 2 lakh, 2 lakh guri tin hearing oi de, 6 lakh tenga gelakkoi. Te se tenga hi Chakma Hajonge di poribo ebak ne no? Di pori no ebak do. Te senotte hinamoi hi jane bujine gotton? Na ene behub galodon, mane siyan do Chakmare decide guri ebak. Ei dhoronor mistake ikko sigon jade guri no pare de. Te ami do hoi do Changmaune, amattun ekkan capacity age, ami bagiunottun ekkan intelligent. Te iyen hi ami intelligence degei no jat? Tumi nije babi so. Tomar bektigoto opinion, mane image-ot effect porette. Karon Changmaune, hinamoi jodi image-ani dikke oi de oi, te Bekkune saj pebak. Aro siyen hono local level-ot noi. Supreme Court level-or 140 koti manjor Supreme Court je age, se Supreme Court level-ot ei sigon sigon mistake-ani gorotte. Mane lajor bepar amar ei jinisani. Ta mui do lajang, tui jodi magistrate oi, mui ei dhoronor mistake gottung, mui mo ukil loi diyo, mui degi no parlung noi, akol ni hinamai tara je ukil lore hinamai hire gojjon, sibe o mo songna je sibe diyo degi no parlung noi, lajjer amar mistake. Thank you, Suhas da. Te iddur hune ecche talk show bo sej guribo. Bekkunore aro pola ju ju pattor suru.